rwan ers 2006, sef rhyw 4 blynedd a hanner felly. Wedyn dwi wedi ngeni a magu yn Traws Fynydd ar ffarm Ddefaid a da ni'n magu merlod acw. Wedyn mae o jyst be dwi wedi arfer weld ys pan dwi fach a wedyn oedd o'r peth amlwg i wneud oedd mynd yn filfeddig a dwi wrth y modd efo'r swydd. Dwi efo practis y wern rwan ers 3 mis. Mae'r practis yma yn mynd rwan ers rai blynyddoedd a wedyn mae gennym ni branch yma yn Bala a wedyn mae yna 3 branch arall yn Rhuthun, Dimbach ac yn Abergela. Wedyn da ni'n cyfro ardal reit eang ond bod gennym ni y 4 branch yma. Wedi bod reit awel o'r surgery bore yma, wedi cael i'w 2-3 o gŵn i mewn. Newydd weld yn wan efo problem efo glustia, so jyst yn rhoi dipyn o drop sydd efo. Mae yna ast fach labrador felyn allan o fanna. Sa'n byd yn bod yn ni, mae jyst yn dod i mewn am llawdriniaeth, mae'n cael ei thori ni heddiw. Llawdriniaeth da ni'n neud yn reit reolaidd. Cadi di han, mae'n 8 mis oed, a mae wedi dod yma heddiw i gael i operation i sbaddu, i stopio i gael cwm bach. Mae yna lot o broblemau i gael os wneith i gael cwm bach hefyd. Dwi eisiau cadw i mor iach a bosib. Yn amlwg mae yna anaesthetig efo llawdriniaeth, felly da ni angen gwneud yn siŵr bod y galon yn gweithio'n iawn, bod yna ddim problema cyn i ni gychwyn. Jyst wneud yn siŵr bod yna ddim risg na da ni'n ymwybodol ohono fo mewn ffordd. A wedyn, Anna, un o'r vets eraill fydd yn gwneud y llawdriniaeth bore yma, bod fi'n gorfod mynd allan i'r ffermydd a felly. Bob dim yn iawn yna. Wel, da ni wedi dod i ffarm ymrawd i Tyndrain, lle mae o'n cadw gwertheg duon Cymraeg pedigree yma. A mae'n diwrnod torri ar y lloia heddiw. Mae gen i ryw 6 neu 7 falle i wneud. A wedyn, da ni jyst isio edrych os yna lo mewn rhyw fuwch reit arbennig sgynno fo hefyd. Digon i gadw ni'n brysur. Iawn, Daf, so ti'n ama bohondio i lofyn, dod? Rwy'n i'n dweud, Ie, mae fod i ddod â llo mis Ebrill, ynddi? Ie, neith i llo rhyw 4 mis falle sy'n ni. Ie. Mae'n llo tan mis Awst, le. Mae torri ar y lloia yn swydd da ni'n gwneud yn rheolaidd iawn fel milfeddig. Ffordd da i'n enw, mae yna amryw o wahanol ffyrdd o dorri ar lloia. Ffordd da i'n gwneud ydy, fath oedden nhw'n gwneud estalwm os liciwch chi efo hyar yn poeth. Felly jyst mryn o local anaesthetic iddyn nhw torri drwy'r croen a wedyn clampio ceillia a wedyn torri nhw i ffwrdd efo'r hyarn a iwsio hwnnw wedyn i serio nhw. A wedyn mae'r gres yr hyarn wedyn yn atal unrhyw haint os liciwch chi ddatblygu yn lle da chi ydi torri. I fod yn onest dwi rioed wedi cael problemau o gwbl. Mae'n method hen ond sydd yn dal i weithio yn wych iawn. Mae'n handi iawn cael chwaer fel vet yn di-weithio. Mae'n rhywbeth y mater, dim ond codi'r ffôn de, a choli. Weithiau mae'n gallu sortio'r broblem allan heb ddod allan lle de. Mae'n gwybod be di be. Ac os oes rhywbeth mawr y mater, mae'n ddydd ein os chi. Dim ond eisiau codi'r ffôn lle de. Mae'n braf iawn, dydy ffarm Dafydd yn bod ni'n nabod yn gilydd gysled wrth gwrs yn bod o'n frawd i fi. A cael rhyw dynnu coes a falle mae'n deud pethau fi fysa bobl eraill ddim yn. A da hynna rhy fath efo fod yw, mae'n blisar. A mae'n rhy fath efo gweithio mewn ardal leol lle dwi wedi cael yngeni a magu. Dwi'n fwy o ffrindiau efo rhan fwy o'r bobl, mae'n bod fi'n nabod nhw ys pan bod ni ddim o beth. Mae gen i reit ardal reit eang i fod yn onest efo gwaith. Yn mynd o Bala i Rhuthun, weithiau i Dimbach. Ardal reit fechan ydy hi, yn enwedig ar gyfer gwaith nos, dim ond yn cyfro o Bala ar gyfer hynny. Mae'r ystadegau ynglyn â milfeddygon ifanc newydd ddod o coleg yn gyrru ar y ffyrdd yma yn y flwyddyn gyntaf ar ôl pasio yn ddychryn i fod yn onest. Dwi'n meddwl bod nhw'n deud bod tua hanner ohona ni yn cael damwain car. Dwi'n meddwl na rheswm rhyr am hynny di bod ni ar hast a isio plesio, beidio bod yn hwyr a i methu ffindio llefydd a falle.
Ie, felly mae'r pwysau ymlaen, ond dwi wedi penderfynu erbyn wan ar ôl cael ambell i dolc bach. Na'r peth gorau i wneud ydy pwyllo a bod 5 munud yn hwyr, neu llai o niwed yn diwedd i bawb. Dwi'n dod o ffarm o'r enw Coed yr Hygen yn Nhrawsfynydd. Da ni wedi ffarmio yna ers dros 20 mlynedd wan. A wedyn mae ffarm deuluol ydy, mam a dad adre'n ffarmio. A ffarm ddefaid a da ni'n cadw ceffyla a falle acw wedyn wneud lot o arddangos heini. Mae'r merlod yn bwysig ofnadwy. Nid yn unig i fi, ond i'r teulu i gyd. Mae o'n hobi, da ni yn fwynhau efo'n gilydd. Da ni'n magu merlod o'n ers rhyw 5 mlynedd ar 20 felly. Felly mae'n braf ar ôl wthnos brysur yn gwaith, cael jyst dod adra a mynd â nhw am dro a gwllw nhw allan a edrych ymlaen i'r ebolion bach gyrraedd a ballu adeg yma'r flwyddyn. Da ni'n byw mewn nefoedd i fod yn onest, da ni'n lwcus ofnadwy. A mae o'n gynefin gwych ar gyfer magu y merlod mynydd Cymraeg yma. Mae o'n lle maen nhw wedi cael ei gwneud i fyw, i fod yn onest.